Happy birthday, Lam. May your special day this year will be filled with all the love in the world. Happy birthday, La. Love you. Ay ma, happy birthday. Kung taas pang imong edad. I love you. Ay ma, happy birthday. I love you ma. Pinanggak kagyud namo, ma-proud ko nimo nga mother-in-law kay wala gadyoy tagaw-tawan. Diara magpili gani ka ma sa tong imong paborito kay ako na ni irigalo sa imo kini ba o kini kay dugay ra man gadzud ni wa pa man nakaliwat, so ako na lay mga sa imo. Again ma, happy birthday. I love you. Hinaot pa kadahan katuigan. Malipay mi nga kauban ka. Hey Mama, many years birthday to come. Happy birthday. I love you. Mama, happy birthday. Happy 80th birthday. 80 na ka ma. Ako mag 50 na pod. Enjoy your day. Kauban sa mga apo. Pakumuka uli. Ma, happy birthday. Love you. Happy birthday La. Amping og more birthdays to come. Love you so much La. Happy 80th birthday. More birthdays to come. Uli ra ko dihaak. I love you so much. Mama, happy birthday. Dako kayo kong pasalamat sa Ginoo. Nga ana ka kanunay sa maayong panglawas o gitagaan taas nga kinabuhi. Moabot pa kag 100 years. Unta kung unsa man ang among sulti sa imo, dili ka mahiubos kay para raman pud na sa imong kaayuhan. Tungod kay mahal ka namo imong mga anak. Maura to, di na ko magdrama. Happy birthday ma. I love you. Happy birthday Mama Iyang. Una sa tanan, magpasalamat ko sa Ginoo nga ikaw gitagaan o taas-taas nga kinabuhi o kabaskog sa panglawas nga di nakasilibrar ka sa imong adlaw na tawhan karon sa ika-80. Salamat ma sa imong kamaayo kanamo tabi na sa akong pamilya nga imong gyung giubanan kanunay nagyog ka nag sa among kiliran bisan pa man sa mga problema nga ning abot sa tong kinabuhi. O ikaw kanunay nga nagalig-on ka natong tanan. Salamat sa imong kamaayo. Isip akong kaduang inahan, isip na ko nga akong ginikanan. Salamat sa imong pag-atiman sa akong asawa, akong mga anak, imong mga apo. Diin sa kanunay ikaw naga giya kanila, ilabi na kanamo nga imong mga anak. Hinaot ko nga ang Ginoo sa kanunay ana kanimo permi nagauban, dili ka pasagdan. Bisan pa man tuod og naantay mga tagsa-tagsa ka mga konflik usahay sa kinabuhi, pero ikaw gyud isip inahan ang naa magapanit taniwala sa amo. Salamat sa imong kamaayo, kakugihan, kabuutan ug labaw sa tanan kapapinanggaon kanamong tanan. Maura ma, daghang salamat ug happy birthday. I love you ma. Hello Lola, happy birthday. Salamat nga nag-amping ka sa amoa. Hi Mama, happy birthday. Wis na ko dugang kabaskog sa imong lawas o dugang katuigan pa nga para makauban ka namo imong mga anak naghigugma kanimo o untana di nakasigawa-hawa dihas gawas dihara kas balay
exercise, maglakaw-lakaw, o kung bantayan na imong mga piso, mga alaga, ayaw nakawid sa mga sagbot. Again, I miss you and I love you so much, ma. Magandang buhay, Lola Iyang. Happy 80th birthday, Lola. We are praying to God for your good health and safety always. We are happy and lucky, Apos, that you're 80 years old now. Hope you enjoy your day, Lola. We love you. Hello, Mama. Happy birthday. Dako na akong kalipay nga nakaabot ka og 80 anyos. Naningkamot jud mi nga makauli dinhi aron sa pagduyog sa imong adlaw na tawhan. Bisan pag wala si Mayit dire ug si Umi, pero naningkamot ko nga unta makauli pud sila pero medyo dili jud kaya. Pero kami ania miduyog sa imong adlaw na tawhan aron mahimong espesyal para kanimo. Malipayon kami nga imong mga anak nga ikaw usab sa imong kaugalingon naningkamot ka nga magpakabuhi pa. Paningkamutan nato nga ma-celebrate pa nimo imong 100 years old. Kay nabiyay 100,000 ingon nila. Manginaot lang ko nga kanunay kang hatagan sa Ginoo kabaskog sa panglawas. Dili masyadong magpasaway. Kinahanglan dili na magbungkal-bungkal og yuta didto sa gawas kay aron malikayan na ng mga sakit-sakit ha. Tapos amping ang imong kaugalingon ani arami imong mga anak kanunay nagpaluyo kanimo. Salamat sa imong pag-amuma sa amoa, sa imong pag-antos sa amoa. Kami karon kami na usab ang mubalos kanimo sa imong kaayo diri namo. Kami naningkamot nga ikaw makatagamtam og haruhay sa pagpuyo bisan pa sa atong kalisod, pero kami ani agihapon kanimo kanunay nagmonitor. Bawas-bawasin na imong mga dali rang mahiubos ingana man gyud na. Salamat sa pag-alaga sa imong mga apo. Hinaot nga wala untay mga misunderstanding nato sa ato mga pamilya. Mo na wish nako sa imong birthday nga magkahiusa unta kitang tanan permente. Kay kita ra gyud ang magkasinabot magkauyo na mga pamilya. Usbon ko ma, happy birthday. Hinaot nga magmalipayon ka sa imong ika-80 anyos. Imo nato ning memorable nga birthday celebration. Naningkamot gyud ko, naningkamot ming tanan nga mahimo ning mabuligon, mahimong successful 80th birthday kanimo ma. Happy birthday ma. I love you. I'm so happy nga ikaw ang akong inahan. Bye. Happy birthday, Lola. Love you. Happy birthday, ma. Hinaot ko malipayon ka sa adlaw ni mga tawhan. Good health. And once again, happy birthday. Happy birthday, ma. Happy birthday, Lola. Love you.